Game to Ribansin ha, game to Ribansin sa atong Class B bakbakan. Team Triple J versus Wamos Aloy Daot. Game to Ribansin. Og atong pasalamatan ng ato ang organizer John Paul Rivera. Og sponsoran kini sa Juan Mandawi, Team Lollipop Uano. Lagi breaking oh. Patay Aloy, nanangilog na. Serve Wamos. Shout out ko ni Konsehal Jimmy Kanyiti Maglasang sa Katarman, Liloan, Cebu. Nawa na. Aloy. Tora Daot. Out man Daot. Shout out Mark Steven Ruby. Shout out sa kong River Nile. Philip Taburada, shout out. Shout out kong Madam Ay sa Lagtang Talisay. Busjana Krabaya, shout out. Ruli Glabug from Dalagit, Cebu. Julius Rihis, Marilito Dinupol, shout out. Sa kong Ruby Andrew Bicol from Auckland, New Zealand. Wamos oh, gaya. La. Wamos gibatir. Dos. Ay kay buong Wamos. Ang mo champion ani Matik Toki, ang sikan 1K. Tuagsik 3. Serve Konsehal Joel. Lah. Tuyok Wamos oy. 4 wa. Serve Konsehal Joel. Anna. Nilihay Mas Daot. 5 wa. Nilihay Mas Daot, hadlok Mas Bula. Tara Wamos. Jumar. Agoy. Change court. Saiswa. Saiswa, Chloe. Serve Konsehal Joel. Tara Jojo. Ge. La Jomar. Tara Bugsukmar. Wana terang drone nabuga. Bugsukmar. Ge. Bugsukmar. Nah. Tara Sihal. Grabe bola Sihal. City wa. Serve Joel. Nah. Tara Sihal. Gibalikan Jomar. La Jo. Tara Jomar. Hagtos. Side out City wa. Ge, tara. Ono na. Ono City. Serve Wamos. Nah. Aloy. Tara. Jomar. Jojo, Istanbul. Agoy Sihal kawitan. La. Dos City. Serve Wamos. La. Gisanta. Agoy to agsik Jojo. 3 City. Serve Wamos. Tara Jomar, takilid ang barko. Jomar. Jojo na layo agyabtan. 5 na. 4 City na, 4 City. Serve Wamos. Lah Jojo. 5 na. 5 City. Serve Wamos.
Lah, sige. Ito na, lugapak. Dagan, Jo. Serve, Jo. Tara. Bugsok, Mar. Tara. Sihal. Lah. 8-5. Serve, Jo. Noibe na. Serve, Jo. Lah, ako'y namata. Side out. 5-9. Serve, Aloy. Tara, Jomar. 6-9. Side out. 9-6. Serve, Jomar. Lah. J6 na. J6. Serve, Jomar. Jojo. Side out. Serve, Daot. City Jis. Tara, Jojo. Alah, Jomar, sodra ba? Serve, Daot. Tara, Jojo. Noibe Jis. Serve, Daot. Tuang Jomar. Jis Iguales. Serve, Daot. 11 Jis. Para daog ng atbang. Ang mo champion na ni matiktok si Kanwan ki. Tara, Jo. Aloy. Jomar. Lagi balikan Jomar. Gimbal na. Ang nakadaog sa game to champion Aloy, Wamos, Daot, sila ni champion.